nang laki hendak bener bini itu napa mati nya si bungul hendak kawin pulang. Nah nang ini nang parahnya kenapa kita kada kaum memakai akhlak Nabi kayak apa di rumah. Coba kita hidupakan akhlak Nabi itu di rumah kayak itu tak. Bepander bagus-bagus, lawan anak bagus-bagus. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tuh sudah melajari apabila kita hendak sukses di rumah tangga kayak apa banyak-banyak membaca sejarah. Rasulullah itu sampai memimpin pun sidin lajari cara memimpin. Berataan ada lawan sidin. Sampai di dalam kitab itu Rasulullah tuh pernah mengontrol keadaan pasar tuh dikontrol sidin berataan. Jiran-jiran pun dikontrol sidin. Ada melihat jiran nang kayak ini sidin. Nah ini kada bagus kayak ini kam. Bangunan terganggu tetangga sebelah ditagurakan sidin. Sampai masalah jiran diperhatikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kayak itulah hendaknya kita paham lawan hak jiran juga nang kayak itu. Sama-sama menjaga juga lawan hak jiran. Karena kayak itulah akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Penting benar kita tuh apa belajar kayak apa akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi setiap gawian kita apa aja bidang kita itu kada lepas daripada akhlaknya Rasulullah. Jadi Rasulullah tuh melajari cara ini apabila nang kayak ini ada caranya. Apabila kita gawi nang ini ada. Nah apa aja nang kita gawi tah pasti kawa kita meniru di situ ada akhlak tata cara akhlak budi pekertinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lawan kita di situ ada. Kayak apa pulang Nabi mendidik anak sidin. Pernah dalam satu riwayat ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam didatangi oleh Sayyidah Fatimah. Siti Fatimah waktu itu sidin mau ulah wadai. Kenapa sidin ini keganangan abahku ni makan kah belum kah? Lalu Siti Fatimah setelah mau ulah wadai tadi datang ke rumah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekalinya jakanya bahasa kita ada kabah nang pian makan. Nani ulun membawa wadai ujar Nabi menyahuti. Nah 3 hari nak kayak abah kada makan hanya renipang makanan ikam nina datang ke wadah abah an kayak apa ahlak Nabi an 3 hari Nabi sahabat yang lain kada menakunakan jua 3 hari sidin kelaparan cuma berdiam aja sidin. Nah kayak apa sidin sabarnya mendidik anak. Yang kayak apa anak sidin teh beganangan lawan kuitan. Anak mengganang lawan kuitan. Nah kita mengganang juga ka lawan kuitan kita. Ini kasihan umah abahku kelaparan ka sidin mamaku ni kelaparan ka kadakah apabila kita balain tak? Itu tak nang dipikirakan. Makan aja kah sidin sama kah nang sidin makan lawan nang aku makan ni lain kah? Kan kayak itu tak beganangan hati lawan kuitan. Kadang seorang aja 2 laki bini bebantas macam-macam. Kadang mengganang lawan kuitan kayak apa hendak berkat hidup. Itu amun kuitan masih napa hidup diganang juga. Kuitan meninggal maginnya diberi makani kayak apa jan beri makani kuitan sudah meninggal doakan hadiahi. Apabila bersedekah membuat di manakah ya Allah nih pahalanya cagar abah ulun tuh beri makani kuitan ngarannya tuh bahagiakan kuitan ngarannya tuh doakan sidin. Nah di sini kita akhir zaman ini orang kada tapi peduli lagi lawan kuitan tuh kada tapi. Yang penting sorong nyaman. Makanya ada satu ulun mendengar kisah orang Jawa kejadian di Jawa mengesahkan. Ujarnya ada di Jawa itu orang sugih meninggal dunia. Meninggalkan harta kurang lebih puluhan miliar. Dibagi anak bini masing-masing dapat miliar-miliaran. Kada beberapa hari datang orang menagih lawan nang meninggal tadi. Betakun lawan anak Abah Hikam adakah? Ujarnya Abah ulun sudah meninggal. Nah maaf benar ini bukti-bukti Abah Hikam ada teutang lawan aku sekitar 100 juta. 100 juta teutang. Nah apa jawaban anak kalupang nang anak tadi? Kan ini masing-masing puluhan miliar sudah dapat warisan. Abahnya ini dasar bujur tautang lawan orang 100 juta. Nah apa jawaban anak tadi? Ujar nang anak tadi. Nah itu abah ulun nang tautang tagih gin pian ke kubur sidin aja. Han kabubungulan yang bisa anak. Seorang berapa miliar sudah mengambil 100 juta kuitan meninggal dunia nih kada mau nang membayarkan kadakah sakit hati kuitan nang kayak ini. Nah itu akhir zaman kita wah ini kada nang bahari kada hanya aja kisahnya nih.
Burunnya sidin mau uyuh usaha siang malam mengumpulkan duit nang anak membantasi duitnya ketika sidin ada kesusahan nang berutang kada danang wa maunya membayar iakan utang sidin. Nah ini ngarannya anak durhaka. Ini kada seapa nang ini kena apabila bisa anak banget pada itu lagi anaknya kena membalas. Ini sudah janji dari Allah Subhanahu wa taala nang kayak itu. Kayak apa kita lawan kuitan, kayak itu juga kena anak kita, cucu kita lawan kita. Kada ngalih-ngalih, kada jauh-jauh berpikir kayak apa kita lawan kuitan, kayak itu juga kena cucu kita, anak kita, cucu kita lawan kita. Kada jauh-jauh itu Nabi sudah memadahkan. Nah jadi di sini kita nampak pentingnya belajar akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di sini akhlaknya akhirnya anak begandangan sayang lawan kuitan. Ini kada anak muar melihat kuitan, kuitan muar melihat anak. Bemusuh dua beranak, himong ketahuan orang kampung bakal lahir berdua dua. Kada dipikirkan ganang kayak ini. Nah ini kita perlu benar belajar akhlak Nabi. Sudahnya kita kan usah mengesahkan lagi nang masalah besupupu bakal lahian, kada usah dikesahkan lagi. Ini nang lawan kuitan bakal lahi, kada betaguran apa segalanya. Ini nang kita sayang benar. Ai kuitan ngaran kuitan tetap ai kuitan. Di sini Nabi tadi melajari lawan kita. Ya kah kayak apa caranya napa di rumah tangga lawan kuitan berataan ada. Kuitan lawan anak pun dilajari sudah kayak apa kuitan lawan anak haknya menjaga, dijaga. Makanya kuitan itu dasar bujur harus menjaga dilajari anak Al-Qur'an. Disekolahkan anak agama, dilihati siapa kawannya kayak itu aturan nang kuitan bujur-bujur sayang lawan anak. Ujar Imam Ghazali, anak nang Allah berikan lawan kita ini itu adalah titipan dari Allah lawan kita. Apabila kita benar-benar menjaganya, kita selamat. Ngarannya titipan tadi sudah bujur-bujur menjagakan. Tapi apabila kita kada bujur-bujur menjaganya, itu cagar ketiwasan kena di sana. Jadi anak-anak nang ada lawan kita itu adalah titipan Allah Ta'ala lawan kita. Jaga akan bujur-bujur. Ini Allah kada tapi terperhatikan lagi anak. Nang penting asal bulik ke rumah sudah aja. Nah kada kawapang anak disamakan lawan ayam bulik seorangan nang kayak itu. Tapi teh ayam gara-gara nang bisa bulik seorang papiannya ditanggap orang. Ini dasar kita lihati juga. Perlu juga dikontrol dilihati anak tuh. Jangan asal-asalan jangan. Penting benar kita. Penting benar bisi anak tuh. Apalagi akhir zaman macam-macam. Nah jadi Rasulullah tuh sudah melajari lawan kita cara mendidik anak sudah, di rumah tangga sudah dilajari Nabi. Dan kita ini adalah majelis maulid ini sebenarnya untuk menimba ilmu agama. Kita jarang benar hendak kumpul rame nang ke ini hendak setiap hari kada mungkin. Seminggu sekali kada mungkin, sebulan setengah tahun, hampir setahun sekali, setahun dua kali kita itu pang nang kita harapkan lagi napa nang kawa berkumpul-kumpul nang kayak ini nang kawa kita dengar nang ada ilmu manfaatnya nang cagar kita pakai kayak pak ahlak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu pang lagi mahadang kita bahas tila rasa kada ada lagi waktunya dan padahal kita kurang ngajapang lagi ilmu agama kita balum majapang lagi mengamalkan sunnah Nabi itu banyak balum lagi banyak nang kurangnya maka umur kita sasar betuha benar umur kita nih tetapi yang kita sayangkan benar kenapa kita itu kada pernah merenungkan umma banyaknya lagi balum nang kita amalkan ya Allah apabila lagi ulun untuk mengamalkan kada terpikir nang kita pikirkan ya Allah duit sedikit benar sudah nah napa pulang isuk cagar itu jangan kita pikirkan benar. Jadi kada memikirkan lagi kita jauh dari ilmu agama tuh kada terpikir lagi kita. Makanya ada satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, orang nang paling menyesal di akhirat, orang nang paling menyesal di akhirat, orang nang Allah berikan waktu yang lapang di dunia, tetapi kada digunakannya untuk menuntut ilmu. Itu orang nang paling menyesal di akhirat. Kita ini berapa banyak Allah berikan waktu kosong. Banyak mana waktu kita. Tapi nang waktu kita untuk kita kegunakan ke ilmu agama berapa persen nang kosong dari nang kosong tadi banyak tak lain. Banyak nang sia-sia. Nah, kada berpikirkah kita ini cagar termasuk orang menyesal
Apakah kita hendak menyesal di akhirat saja atau di dunia aja kah? Kalau menyesal kita di dunia, kawal lagi kita hendak memperbaikinya. Amun sudah menyesal di akhirat kada jadi napa-napa. Di sini pentingnya kita napa menghadiri majelis ilmu agama. Alhamdulillah di wadah kita ini banyak pengajian, ada nang setiap hari, ada nang malam-malam tertentu, ada. Jangan supan kita untuk menghadiri majelis ilmu agama. Jangan sampai kita tuh merasa nang sudah tahu berataan, sudah paham berataan, cari lagi kekurangan kita. Amun kita sadar, amun kita melihat banyak kekurangan kita dalam ilmu agama banyak benar. Kita berdagang kada paham cara berdagang. Kita begawi di kantor kada tahu nengaran kewajiban di kantor kayak apa, kada tahu. Seberataan tuh sudah ada ilmu. Banyak nang harus kita lakukan, nang kita kaji. Kita cagar memimpin, kaji kayak apa akhlak seorang pemimpin, itu sudah dilajari oleh Islam berataan. Kita ini bertanggung jawab berataan. Nah ini jangan supan kita kalau untuk menuntut ilmu agama di mana aja, jangan supan. Banyak benar sudah tempatnya, banyak benar. Kenapa kita gawian nang salah kada supan, gawian nang sia-sia kita kada supan. Tapi untuk menambah ilmu agama, rasa ngalih duduk di majelis itu, rasa supan. Apabila ada pengajian lalu gelisah aja, rasa kayak apakah duduk di majelis ilmu agama. Apabila duduk di tempat-tempat nang lain, betangah malaman tahan aja duduk. Ya nang jaran ada tuan guru madahkan dasar jisidin burit nang kada hendak masuk surga yang itu jisidin. Itu kemuaran mana Tuhan gurunya sudah napa sambat isidin nang kayak itu. Jadi penting benar kita napa mengaji akhlak Nabi. Cukuplah kita mengaji di peringatan Maulid nih akhlak Nabi. Nyata aja enggak ada cukup, nyata aja kurang. Cuma barang sedikit pulang nang kita bawa, nang kita ambil, nang kita amalakan. Nang kita kembangkan, mudah-mudahan dengan mendengar pengajian-pengajian ilmu agama, nah kita kawa pulang mengamalkan, kita kawa memakai akhlak Nabi. Makanya tujuan Nabi itu kada lain pulang untuk mempersatukan kita pulang bersatu, kada nang cagar bermusuhan, kada ada. Makanya rugi benar kita apabila orang gara-gara partai beda pilihan bermusuh, rugi kada sesuai lawan Islam. Besarikan sampai bakalahian rugi benar, kada sesuai lawan akhlak Nabi. Biasa aja cagar pemilihan macam-macam tuh biasa aja, kadusan nang sangkal apa segalanya. Itu ngarannya perlombaan, anggap menuju kebaikan, pastabikul khairat, berlomba-lomba menuju kebaikan. Apa kita nang mendukung nang bakalahian tas salah. Seikong mandak napa gambar di sini nang itu pulang sarik. Kenapa jam mandak gambar nih? Dibunguli gambar bakalahian. Ini sudah musimnya kita nang kayak ini. Rugi kita bakal lahir gara-gara gambar aja rugi. Dibunguli orang terus kita nang nyamannya orang. Makanya apabila kita belajar tak akhlak Nabi tak nyaman kita kayak apakah orang. Nang penting kita napa mengamalkan. Pakai kayak ini akhlak Nabi, alhamdulillah hati nyaman. Ya mudah-mudahan dengan kita berkat merayakan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW itu hati kita tersentuh dan terbuka untuk menuntut ilmu agama, untuk menambah dan mengamalkan sunnah-sunnah Nabi dalam kehidupan kita sehari-hari. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita, memudahkan segala urusan kita, menyehatkan badan kita, memanjangkan umur kita, kuat dalam ibadat, mati dalam keadaan husnul khotimah. Dan kita doakan lagi orang-orang Nanggaring khususnya di kampung kita, orang Islam yang lainnya Allah berikan kesembuhan dan kesabaran. Dan kita doakan lagi orang-orang Islam yang kesusahan, mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusannya. Dan kita doakan lagi orang-orang Islam yang mendahului kita, mudahan dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun apabila ada kesalahan dalam penyampaian ulun pada malam hari ini, baik disengaja atau kada disengaja, ulun banyak minta ampun dan maaf lawan sampian seberataan. Ulun bukan ahlinya, ulun juga belajar hendak mengamalkan. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.